Jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, like, tekan lonceng. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu'e pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuare pada engka manekki nalappa barakka tentunna ajappa-jappangeng adisi-disingeng pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala silessureng. Nengka manekki sita sipemeng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu'e pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Na de' to wallupai untuk sining silessurekku iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih silessureng. Mamuare engka manekki pada nalappa mase dan tentu napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengka manekki silessureng pemeng sita rupa paimeng. Dan untuk para pendatang baru, aja' to tallupai silessureng subscribe Lisa Ridwan Channel. Mamuare'i Lisa Ridwan Channel bisa maju ke depannya dan tambah jaya ke depannya. Na de' to wallupai untuk sining silessurekku iya pura mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65 atau massumbang ku Lisa Ridwan Channel 65 Peduli. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mamuare malleppi-leppi dalle'ta silessureng nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengka manekki sipemeng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65 Peduli. Jadi untuk silessurekku iya elo tama ku donatur atau mancaji Lisa Ridwan Channel 65 Peduli, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi pakkoling nomor rekeningna silessureng di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi sining pabbereta silessureng iya pura takkiring pura mani abbageng silessureng, mamuare malleppi-leppi dalle'ta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengka manekki pemeng mabbere atau massumbang ku Lisa Ridwan Channel 65 Peduli sebagai donatur silessureng. Jadi untuk sining silessurekku, passimata jarung teppe'ta silessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengka manna jajikki telle baca-baca silessureng. Nasaba pole kutomi tu teppe'e, nengka weddikki najajingi telle baca-baca silessureng, nasaba pole kutomi tu nengka appajajingeng pakkamase pole Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala silessureng. Jadi untuk silessurekku, engka siwalaki e, iyanatu untuk to maloloe, tentunna buat kaloloe atau anak darae lo makkegunangi silessureng, mamuare makkegunai tata cara silessureng, passimata jarung teppe'ta silessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mamuareki najajingi silessureng. Tata carana silessureng, iya tosi tata carana silessureng le ipake silessurengnge, talai datu limatta, nappa tapasigessai jari macennitta atau nolae tama ulaweng silessureng, iyaro tapasigessa, nappa tapasituncu lilata, tapasituncu nappa tabaca silessurengnge, makkeda bacana silessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Lima datu makkarawa, imacenning nakarawa. Pakkarawa datu mappojie, muappoji lao ria, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi iyanaro silessureng baca-baca pakkarawana mamuare'i nengka manekki najajingi, iyae makkeguna untuk makkunrai siba worowane, pole kumba teppe'ta nassimata jarunna najajingki silessureng. Dan mamuare mabbarakka silessureng pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nengka manekki najajingi silessureng. Dan jangan lupa komen sebanyak-banyaknya silessureng dan like-i. Tapi wellau madeceng lao ridi maneng silessurekku, akkomekki, yang penting komen makkiade, nasengnge di Ogie sipakatau sipakalebbi silessureng. Dan tentunya saya selaku admin undur diri, dan bila mana ada salah-salah kata, melo dampeng maraja silessureng. Dan sebagai manusia biasa tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan, dan saya undur diri dengan ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.